Bueno, lo podéis bailar y todo eso, el fin del descanso, ¿vale? O sea que es tema como un poco culminante, Vamos a darle. 1, 2, 3 y... Toda la música suena, se cuela por tu ventana, se te mete en las venas, llega dentro del alma, se hace la dueña y señora de tu vida y de tu sueño, y decide compartirla rodeado de compañeros. Cuando te duele una cosa, cuando te llega un pedido, no puedes con palabras transmitir lo que has vivido. Se hace un nudo en tu garganta y tomas tus instrumentos y cuéntame maravilla los sentimientos de un pueblo. Cuando surge la magia de una melodía, sin pedir nada a cambio, tocan con la